Perangkat Anda rusak? Kami menyediakan diagnosa gratis. Tanpa telepon atau perjalanan, kami jemput langsung dari rumah Anda dan kami kembalikan setelah selesai. Sebelum perbaikan, kami kirim estimasi harga terlebih dahulu dan pengerjaan hanya dilakukan setelah persetujuan Anda. Mudah, transparan, dan profesional. Link ada di deskripsi. Dalam panduan ini, kita akan membahas langkah-langkah untuk mengganti gatilo pada vacuum cleaner Dyson V10. Sebelum memulai, pastikan Anda memiliki semua alat yang diperlukan, termasuk obeng, dan siap untuk melakukan perbaikan ini sendiri. Jika Anda merasa tidak yakin, kami menawarkan diagnosa gratis untuk memastikan bahwa masalah yang Anda hadapi benar-benar berasal dari gatilo yang rusak. Langkah pertama adalah mematikan vacuum cleaner dan mencabut kabel dari sumber listrik. Keamanan adalah prioritas utama, jadi pastikan alat Anda tidak terhubung ke listrik. Setelah itu, periksa bagian belakang vakum untuk menemukan sekrup yang mengamankan gatilo. Gunakan obeng yang sesuai untuk melepas sekrup tersebut. Setelah sekrup dilepas, Anda dapat menarik keluar gatilo yang lama dari tempatnya. Perhatikan cara pemasangan agar Anda dapat memasang yang baru dengan benar. Jika Anda menemukan ada bagian yang kotor atau rusak di sekitar area ini, bersihkan dengan kain kering sebelum melanjutkan. Ambil gatilo baru dan pasangkan ke tempatnya dengan cara yang sama seperti gatilo lama. Pastikan bahwa semua kunci dan pengait terpasang dengan baik. Setelah itu, pasang kembali sekrup yang telah Anda lepaskan sebelumnya dan kencangkan dengan hati-hati, tetapi jangan terlalu keras agar tidak merusak bagian plastik. Setelah semua bagian terpasang dengan baik, sambungkan kembali vacuum cleaner ke sumber listrik dan coba nyalakan. Pastikan bahwa gatilo berfungsi dengan baik, Anda harus merasakan respons yang baik saat menekan. Jika gak ada masalah, berarti Anda berhasil melakukan penggantian. Namun, jika Anda masih mengalami kesulitan setelah penggantian, bisa jadi ada masalah lain yang perlu ditangani. Kami juga menawarkan layanan penjemputan dari rumah jika Anda lebih memilih untuk tidak melakukan perbaikan sendiri. Dengan layanan ini, teknisi kami akan mengambil vacuum cleaner Anda dan melakukan perbaikan di tempat kami. Sebelum melakukan perbaikan, kami akan memberikan estimasi harga sehingga Anda tahu biaya yang harus dikeluarkan. Dengan mengikuti langkah-langkah di atas, Anda dapat dengan mudah mengganti gatilo pada Dyson V10. Ingat, melakukan perbaikan sendiri tidak hanya menghemat biaya, tetapi juga memberikan kepuasan tersendiri. Selalu jaga alat Anda dalam kondisi terbaik agar tetap berfungsi dengan optimal. Perangkat Anda rusak? Kami menyediakan diagnosa gratis. Tanpa telepon atau perjalanan, kami jemput langsung dari rumah Anda dan kami kembalikan setelah selesai. Sebelum perbaikan, kami kirim estimasi harga terlebih dahulu dan pengerjaan hanya dilakukan setelah persetujuan Anda. Mudah, transparan, dan profesional. Link ada di deskripsi.